keha puhastusel võivad olla kindlasti niimoodi puhastusele iseloomulikud kõrvalnähud ja seda võib-olla isegi võiks nagu tervitada, sellepärast et siis see näitab, et midagi töötab. Ja puhastuskuur toimib, eks ole. Aga põhilised sümptomid võivad siis olla kindlasti jälle taaskord väsimus, sest et puhastus väsitab organismi. Siis võib tekkida lööbed nahale, sellepärast et kui keha hakkab puhastama, siis ta võib hakata keha naha kaudu toksiine välja viima. Et siis vistrikud on täitsa sükkane sage nähe. Võib tekkida sügelused samamoodi. Väsimus mainisin. Meeleolukõikumised. Ja seepärast, et toksiinid mõjutavad närvisüsteemi. Ja ka vahest võib olla isegi, et süda paha ja äärmuslikel juhtudel ka palavik, aga üldiselt neid ei ole palju. Ja kui need kehapuhastusnähud lähevad liiga tugevaks, siis võib võtta koguseid vähemaks ja võtta väiksemate doosidega jätkata, kuni kõik stabiliseerub ja siis jälle uuesti hakata võtma rohkem.